Okay, Assalamualaikum and hi guys. So welcome back to my sharing. So hari ni kami nak share dengan kita orang mengenai isu yang tengah viral kini tu, which is negara jiran kita dah ban yang yellow bag dah, which is 4TT lah. So apa pendapat kami mengenai this kind of thing? So bagi kami ada dua pendapat lah. So untuk in term of kita as a pengguna, as a user as a consumer, yellow bag tu sangat berguna, especially mungkin kita nak mencari harga barang pada harga yang lebih murah and cheaper price lah. And for sure mungkin kita pergi ke physical kedai sebagai contoh. Kalau macam kita nak beli barang and kita mau pergi kedai, kita mau langgar, kita mau megang dan sebagainya lah. So in term of pengguna memang kita akan win in term of pricing lah. Sebab apa? Kita akan dapat harga barangnya pada harga yang lebih murah daripada harga kedai. Tapi untuk kedai tu kita mesti faham juga lah. Mungkin kita beli kedai sebab apa? Sebab apanya lebih mahal consider daripada kita beli online lah. For sure sebab kedai tu ada overhead cost, tidak perlu bayar bil, sewa kedai, bayar staff dan sebagainya. Compare tu mungkin kita beli online, most of the itemnya akan ship direct daripada negara China sebagai contoh. So benda tu in term of harga memang kedai biasa akan kalah lah, tapi at the end of the day nya depend dengan kita juga lah sebagai pengguna. Sebab ada pengguna tu yang lebih suka pergi walk in ke kedai and yang akan megang barangnya and sebagainya lah. And risiko untuk kita pengguna yang membeli based on online tu, for sure apa yang kita order kadang-kadang yang di review lain pula yang kita akan dapat lah. Ya benda part of the risk lah. Tapi at the end of the day kita akan dapat harga barangnya lebih murah. So pendapat kami, ban OC dekat Malaysia tu depend on government policy kita lah, bagi kami lah. Sebab benda tu very straightforward lah, which is mungkin kita ada buka kedai sebagai contoh, for sure tidak akan membayar tax nak compare tu siapa yang join affiliate dan sebagainya. So tidak ya, memang jarang yang kita dengar membayar cukai lah. So benda tu akan membahayakan keadaan ekonomi dekat kawasannya lah. Sebab bila harga dah dibunuh harga dah dicantas so macam ni kedai-kedai biasa dapat survive. So benda tu kita perlu, dan kita pun government insyaAllah akan dapat ambil tindakan lah benda tu. So paling bagus yang buat decisionnya, both side akan win lah, consumer and penjual. Okay, Assalamualaikum guys. So back to my sharing. So hari ni aku nak share dengan korang mengenai seorang pelabur legendary yang kita semua memang kenal lah, and he is one of the most richest man in the world lah as for now. This is our atuk lah, atuk Warren Buffett. So apa yang aku nak sharekan dengan korang today is apa pengajaran terbesar yang kita dapat ambil daripada this pelabur itu soho, this investor paling terkenal dekat dunia lah. Dia punya company pun which is Berkshire Hathaway pun nilai pun dah bertrilion kan. So apa lesson learn yang kita boleh ambil daripada this atok lah. So for me, lesson learn yang aku dapat belajar daripada this atok, selain daripada dia punya teknik sistem investing yang very simple, very straightforward, tak pening kepala dan sebagainya. Macam kita ni banyak sangat indikator lah, buy signal, sell signal dan sebagainya. Dan yang paling penting bagi aku, benda yang aku nampak dengan this atuk Warren Buffett, which is consistency, and satu lagi nak jadi kaya ni prosesnya memang makan masa yang panjang guys. So korang just imagine sekarang atuk Warren Buffett mungkin umur dah 80 lebih, but he's still doing investing. So kalau kita sebagai orang biasa kan, kalau kita dah ada duit yang sebanyak tu, which is trillion of money kan, on billion of money, so what for kita nak investing lagi kan? Bagus kita stay ke rumah, main dengan cucu and spending our time lah, menghabiskan sisa usia kita kan sebelum kita dijemput Tuhan. Tapi at the end of the day, why he is still investing, why he still love in stock market, and why he still choosing to be an investor. Benda ni kita boleh ambil pengajaran lah. So nak tak nak, proses nak menjadi seorang yang kaya tu memang akan masa akan mengambil masa yang panjang. So nak tak nak kita terpaksa menghadapinya. There is no such thing as a shortcut dalam kehidupan kita. And for sure
Macam Atuk Warren Buffett ni pun, dia pun sama macam kita juga. Dia pun mengalami kerugian, and dia punya kerugian for sure lebih besar lah. Sebab dia punya sizing portfolio lebih besar. So dia dah kadang-kadang dia rugi berpuluh-puluh bilion, but he still investing. So benda ni kita boleh sama-sama ambil pengajaran, which is proses melabur ni memang akan ambil masa yang panjang, and yang paling penting kita mesti enjoy that process to become a excellent and good investor. So insyaAllah everyone can become a good investor, guys. So yang bagus kita ambil lah daripada pengajaran kisah ni. Okay guys, Assalamualaikum. So hari ni aku nak share dengan korang mengenai investing dalam emas lah. So ramai yang bertanya dengan aku, adakah aku invest juga dalam emas? Yes, aku invest dalam emas. And yang aku nak share dekat sini is emas yang betul lah, which is emas fizikal. Aku sekarang ni aku dalam mission untuk mengumpul emas 1 gram setiap bulan. So aku akan cuba jadikan this one as one aku punya habit lah every month. So aku akan spend dalam kurang lebih 300, which is untuk 1 gram. Aku akan collect sampai pension nantilah. So this is retirement, aku punya retirement plan jugalah. So aku akan start bermula dengan yang jumlah yang sekecil yang mungkin lah, and benda ni pun tak terlampau memberatkan kita punya otak lah. So kalau korang mampu membeli lebih banyak, which is 2 gram dan sebagainya, pun lebih bagus. At the end of the day, kita pilihlah investment yang kita rasakan selesa dengan kita punya perasaan lah, kita punya mindset dan sebagainya. And on the other side, aku pun invest juga dalam company emas yang listed dekat Bursa Malaysia. Actually banyak, ada few counters company yang related to emas yang memang dah sedia ada dekat Bursa Malaysia, and kita boleh invest directly through that counter lah, through that company. So peluang untuk kita melabur ni dalam emas ni memang banyak lah. Sebab ada juga yang lebih suka membeli based on emas fizikal, and kadang-kadang ada juga sekarang yang suka membeli emas digital, and ada juga yang nak terus melabur dalam company-company yang related to emas. So benda ni semuanya ada kebaikan, and yang paling penting kita mesti tahulah apa kita punya target dan sebagainya. And bagi aku sendiri, for sure untuk emas punya portfolio, aku punya objective and target is for sure for the long term lah, which is for my retirement nanti for 60 years old lah. So benda ni bukan bersifat short term. So emas aku akan start collect sehingga umur 60 tahun. So kita apalah, kita bermula dengan 1 gram, mulakan dengan sedikit. So benda ni kita kena mesti ingat selalu, kita mesti start small, bermulalah sekecil-kecilnya guys. Apa yang penting sikit-sikit, lama-lama nanti dia akan jadi grow lah, jadi bukit lah. So janganlah korang terus lamsam tu, sebagai contoh korang nak beli 10 gram, 20 gram dan sebagainya. Faham korang punya financial capacity tak sampai ke arah tu. So pilihlah benda-benda yang tak peningkan kepala kita. So jangan pening-pening kepala, and yang paling penting buatlah decision yang bagus untuk kita lah. Buat decision untuk kita sendiri lah. Yang penting kita mesti clear apakah kita punya objektif for that investment. Sama ada it is for short terms or medium terms or the long terms. Okay guys, Assalamualaikum and hi, welcome back. So hari ni aku nak share dengan korang mengenai 2 sektor yang aku rasakan aku nampak ada potential untuk grow lebih lagi lepas ni lah. Semua kita tahu sekarang dunia tengah mengalami peperangan, and yang paling penting sekarang krisis makanan pun dah semakin meruncing. So 2 sektor ni bagi aku sangat-sangat crucial, and mungkin kita boleh ambil peluang, kita boleh buat kajian saham, dan kita pilih company-company yang ada related to this sector lah, which is for me sure energy. Sebab apa energy? Sebab for sure bila berlaku peperangan, and memang kita tak nak berlaku benda ni kan, tapi in case benda ni berlaku, apakah yang akan terjadi lepas ni? For sure harga minyak akan melambung tinggi. So dari situlah this sentiment kita boleh jadikan iktibar dan panduan. So kita dah boleh start study. Macam aku sendiri, aku akan start masukkan dalam aku punya watchlist counter-counter yang related to minyak and energy ni lah. And dia ada sektor yang aku nampak ada potensi for sure. Tadi aku ada sentuh bab-bab makanan kan. So sekarang isu banyak sangat, isu gula lah, isu minyak, isu yang terbaru beras. So macam mana kita sebagai pelabur yang bijak boleh mengambil kesempatan dalam this crisis? So for sure
lain tak bukan kita join the team, kita join company-company yang related to this sentiment. This is the beauty things of jadi pelabur runcit dekat Bursa Malaysia lah, and tak kisah dekat bursa or mana-mana stocks lah. So kita boleh cuba relatekan dengan latest sentiment news lah. So bila ada berlaku peperangan, kita carilah counter energy. Bila ada krisis makanan, kita carilah kantor-kantor yang related to counter makanan. So kita jadilah pelabur yang bijak, kita cepat menghidu peluang yang ada, and kita ready kita punya modal, dan lepas tu bila kita nampak setup yang bagus, and kita bismillah lah, kita masuklah counter-counter yang kita rasakan ada potensi tadi lah. So dua sektor yang aku rasakan insyaAllah pasti akan booming lah, which is consumer product, and which is satu lagi tadi produk makanan, dan satu lagi tadi counter-counter yang related to minyak. So bila berlaku peperangan, for sure permintaan terhadap minyak ni memang akan melambung-lambung tinggi guys. So benda ni kita boleh ambil sebagai one of the good catalyst lah. So mulakan kita punya study mencari counter-counter saham yang related to this sector. Thank you guys.